comment est-ce qu'on dit tousser en anglais? Yeah, c'est exactement ce mot. Mais attention à sa prononciation. On ne dira pas cough ou cough, mais plutôt cough. Again, cough. Right. Alors, comment est-ce que vous direz avoir la toux en anglais? To, avec l'auxiliaire have a cough. Right. Alors, je vous laisse faire une phrase en commentaire avec cough.